Apakah kalian tahu cuy? Buaya adalah salah satu hewan yang paling setia di dunia loh cuy. Dilansir dari Life Science dan Kompas.com, bahwa buaya ini hanya kawin pada satu pasangan aja loh cuy. Anjay nggak tuh? Bila pasangan mati, buaya akan menjanda ataupun menduda loh cuy. Buaya jantan ini sangar boy, selalu protektif ketika sang betina bertelur cuy. Itulah mengapa cuy, roti berbentuk buaya selalu ada dalam pernikahan adat Betawi cuy. Karena buaya dilambangkan sebagai kesetiaan cuy. Dan satu lagi, buaya tidak gay. Mau ngapain, Om? Buka celana